오늘 함께 나눌 은혜의 말씀은 고린도전서 6장 12절로 20절의 말씀입니다. Сегодня первое послание к Коринфянам, 6 глава, стих с 12 по 20. 고린도전서 6장 12절로 20절의 말씀. Первое послание к Коринфянам апостола Павла, 6 глава, стих с 12 по 20. 우리 말씀의 의미를 생각하면서 천천히 함께 읽겠습니다. Будем читать все вместе, не спеша, думая о смысле слов. 함께 읽겠습니다. Давайте прочитаем. 모든 «Все мне 것이 позволительно, но не все полезно. Все мне позволительно, но ничто не должно обладать мною. Пища для чрева, и чрево для пищи. Но Бог уничтожит и то, и другое. Тело же не для блуда, но для Господа, и Господь для тела. Бог воскресил Господа, воскресит и нас силою Своею. Разве не знаете, что тела ваши суть члены Христовы? Итак, отниму ли члены у Христа, чтобы сделать их членами блудницы? Да не будет. Или не знаете, что совокупляющийся с блудницею становится одно тело с нею? Ибо сказано, два будут одна плоть. А соединяющийся с Господом есть один Дух с Господом. Бегайте блуда. Всякий грех, какой делает человек, есть вне тела, а блудник грешит против собственного тела. Не знаете ли, что тела ваши – суть храм живущего в вас Святого Духа, которого имеете вы от Бога, и вы не свои? Ибо вы куплены дорогою ценою, посему прославляйте Бога и в телах ваших, и в душах ваших, которые суть Божьи. Аминь. 말씀을 통해서 너희의 몸으로 하나님께 영광을 돌리라 라는 제목으로 오늘 나누겠습니다. Я поделюсь благодатью на тему «Прославляйте Бога в телах ваших». 이것은 20절의 말씀에 나오는 결론적인 말씀입니다. Это слова, которые записаны в конечном 20 стихе. 사도 바울은 여러 교회들을 향하여 이 편지를 기록했습니다. Апостол Павел записал письма разным церквам. 신약의 대부분 이 사도 바울이 기록했죠. И большая часть Нового Завета на самом деле записана апостолом Павлом. 사도 바울이 교회마다 이렇게 편지를 쓰면서 Когда Павел писал письмо каждой церкви, 때로는 용기와 희망을 주기도 하고 подчас он давал этим письмом смелость и 또 надежду. 성도들이 진리 가운데서 벗어나서 다른 길로 가려 할 때는 Когда верующие отходили от истины, чтобы пойти иным путем, 여러분 올바른 길로 돌아오십시오. тогда он призывал: вернитесь на правильный путь. 이렇게 믿음으로 기도하고 편지를 쓰는 모습을 봅니다. Мы видим, что Павел писал каждое письмо с верой, молясь за этих людей. 오늘 고린도 교회에도 여러 가지 문제들이 있었지만 В Коринфской церкви, как мы читали сегодня, были разные проблемы. 그중에 성도들이 이 믿음과 삶이 하나 되지 못하는 부분에 대하여 И одна из проблем гласит, что у них не было единства веры и повседневной 오늘 жизни. 이렇게 편지를 쓰고 있습니다. Поэтому он пишет письмо именно на эту тему. 오늘 이 시대에도 우리들의 삶도 마찬가지입니다. То же самое наша жизнь сегодня. 우리는 지금 그리스도와 하나 되어 살고 있는가? Живем ли сейчас с вами вообще по-настоящему имея единство со Христом? 다른 말로 표현하면 Иными словами, 우리가 하나님을 믿고 있고 мы верим в Бога, 또 우리가 하나님에 대해 알고 있고 и мы знаем о Боге. 또 이렇게 교회에서 예배드리고 신앙생활 하고 있는데 Мы ходим в церковь, мы ведем здесь жизнь веры, мы здесь поклоняемся. 우리가 이 세상을 살아가면서 Но живя в этом мире, 우리는 과연 그리스도와 하나 되어 살고 있는가? живем ли вообще мы там в единстве со Христом? 우리는 과연 그리스도 성령의 전 우리 자신이 바로 하나님의 성전과 같이 살고 있는가? Живем ли мы с вами как храм Божий, как храм Святого Духа? 오늘 그 문제에 대해 한번 생각해 보기를 축복합니다. Я желаю, что могли сегодня с вами подумать именно об этой проблеме. 우리 모든 그리스도인들은 하나님의 아들을 믿고 죄를 용서함 받고 구원을 얻었습니다. Все мы христиане, веруя в Сына Божьего Иисуса Христа, получили спасение, получили прощение грехов. 이 자체가 놀라운 축복입니다. Сам факт этого для нас вообще это удивительное благословение. 우리는 하나님의 구원 얻었다. То есть мы обрели Божье спасение. 우리는 자유케 되었다는 것이죠. То есть мы получили свободу. 우리는 영원한 생명의 복을 누리는 존재들이라는 것이죠. И мы люди, которые наслаждаемся благословением вечной жизни. 다시 말하면 우리는 그리스도로 인하여 만족을 얻고 Другими словами, благодаря Христу у нас есть настоящее удовлетворение. 그리스도의 은혜 가운데 승리하는 삶을 살아가는 존재라는 것입니다. И мы с вами люди, которые живут, побеждая в благодати Божьей. 그러나 우리 실제의 삶 가운데 이러한 능력이 나타나고 있는가? Но проявляется тогда эта реальная сила в нашей повседневной жизни. 오늘 고린도 교회 성도들의 문제는 Проблемы коринфских верующих сегодня. 이 시대를 살아가는 저와 여러분의 문제일 수도 있다는 것입니다. Это, возможно, проблема нас, живущих сегодня в этом мире. 상황은 조금 다르고 Возможно, ситуация немножко
разная. 문제는 조금 다를지라도 И проблемы немножко другие. 근본적인 문제에 있어서는 동일할 수도 있다는 것입니다. Но в корне проблемы, скорее всего, мы с ними 오늘 одинаковые. 말씀의 의미를 살펴보고 Поэтому будем думать о значении слова. 그럼 우리는 과연 어떻게 하나님과 하나가 되어 살아가야 되겠는가? И спросить себя, как нужно мне жить, чтобы жить единственно с Богом. 그 의미를 살펴보고자 합니다. Рассмотрим через Слово Божье. 오늘 본문 말씀 보면 В тексте сегодня сказано, 고린도 교회 성도들에게 하나님을 향한 믿음과 삶의 모습이 하나 되지 못한 것에 대해서 이야기하고 있습니다. что у коринфских верующих не было единства веры в Бога и их повседневной жизни. 그들은 하나님을 믿는다고 하지만 Они говорили, что верят в Бога. 한편으로는 그 고린도 교회의 그 삶의 그 지역의 문화 가운데 살고 있었습니다. Но они жили в культуре этого города, который называется Коринф. 어느 시대나 어떤 중요한 사상과 그런 어떤 시대의 흐름들이 있습니다. В любую эпоху есть какие-то важные течения или какие-то важные идеи. 그들은 고린도의 문화 가운데 살아가면서 Они жили в этой коринфской культуре. 한 발은 그리스도에게로 한 발은 교회로 향하여 살고 있었습니다. И они жили так, что одна нога была во Христе, а другая нога была в церкви у них. 그러나 또 다른 한 발은 세상을 향하여 고린도 그 지역을 향하여 살고 있었습니다. Другой ногой они стали в этом мире, то есть жили в этом городе Коринфе. 고린도 지역의 특징이 있습니다. Есть особенность города Коринф. 그곳은 많은 신전들이 있었습니다. В этом городе было много храмов. 비즈니스, 상업이 발달되었고 Там развивался бизнес. 또 항구 도시라서 많은 사람들이 들고 날면서 Это был портовый город, там было очень большое скопление народа. 그래서 많은 그런 무역의 중심지였고 Естественно, это был город торговли. 많은 사람들이 그곳에서 우상을 숭배하는 그런 도시였다고 이야기하고 있습니다. И говорят, что в городе Коринфе многие занимались идолопоклонством. 또 술과 그런 어떤 타락한 문화들이 이렇게 많이 이렇게 그곳에 있었다고 이야기하고 К 있습니다. тому же там процветала культура распущенности и распития спиртных напитков. 그리고 거기에 이제 우상 숭배하는 그런 신전들이 많이 있었는데 Было много храмов, где занимались вот именно идолопоклонством. 2000년 전에 그런 우상 신상에서 숭배하는 그런 모습은요. Образ идолопоклонства в храмах того времени, 2000 лет тому назад, 이방 신전에서 이렇게 제사하는 모습을 보면 когда они приносили жертву в таком языческом храме, 그냥 모여서 예배드리는 그런 어떤 모습들이 아니라 там не было такого, что собираться вместе на какое-то богослужение. 그곳에는 성전을 일하는 성전 그 우상 신전에서 섬기는 일하는 많은 일하는 여자들이 있었는데 Было много женщин, как называть жриц, которые работали в этих храмах. 여기에 나오는 보면 창녀라고 하는 그런 단어들입니다. Здесь сказано слово блудница. 사람들이 그곳에 항상 우상을 숭배하며 그곳에서 많은 그런 성적인 타락과 그런 문화 가운데 살고 있었다는 거죠. Люди там поклонялись этим идолам, потом вступали в эти отношения. Была такая распущенность. 음행을 행하는 것 자체가 종교적인 삶이었다는 거죠. То есть для них сам факт блудодеяния был исполнением какого-то религиозного обряда. 오늘 우리는 그렇게 생각할 수 있죠. 아니 어떻게 그럴 수 있는가? Сегодня мы можем подумать, как вообще они могли до этого додуматься. 근데 시계적으로 2000년 전의 삶이었기 Но 때문에 это же было 2000 лет тому назад. 그 시대에는 그 문화가 있었다는 것입니다. И в то время у них была такая культура. 근데 문제는 무엇이었냐면 В чем же была проблема? 기독교인 그 고린도 지역에서 예수를 믿고 그리스도인이 되었음에도 불구하고 Что люди, которые стали христианами в этом городе Коринфе, 그들이 그 세상의 문화를 여전히 따라갔다는 것입니다. они по-прежнему шли за такой мирской культурой. 그러니까 믿음으로는 구원받았는데 Ну, то есть верой они получили 내가 спасение. 하나님의 자녀가 되었다라고 믿음으로 고백하고 그렇게 신앙으로 고백했는데 Верой исповедуют и признают себя детьми Божьими. 그 삶은 실제로 그렇게 변화되지 않는 것이에요. Но на самом деле их жизнь не изменилась. 여러분 이것은 오늘 우리들의 문제이기도 합니다. Эта проблема касается и нас сегодня, 우리가 каждого. 분명히 하나님의 자녀가 되었고 Мы определенно стали детьми Божьими. 나는 하나님을 믿는 사람이 되었다라고 Мы 이야기하지만 говорим, я человек, который верит в Бога. 오늘 우리 삶에도 그런 변화와 성장의 역사가 나타나고 있는 거라는 것이죠. Но такое изменение, рост совершается ли сегодня со мной в моей жизни? 이 고린도 사회에 펼쳐져 있었던 그런 사상은 무엇이었냐면 Какая идея была в то время в распространении в коринфском обществе? 12절 말씀은 그렇게 시작합니다. Стих 12 говорит нам так. 모든 것이 가하다. Все мне позволительно. 사도 바울도 이것을 잘 알고 있었어요. Апостол Павел это прекрасно знал. 이것은 바로 고린도 지역에 유행하던 말이었습니다. Это такие модные были словечки города Коринфа того времени. 사람은 모든 것을 할 수 있다. И они говорили, человек может все. 듣기 얼마나 멋있는 말입니까? Какие красивые, замечательные слова. 나는 모든 것을 할 수 있는 자유가 있다. Я имею право, я имею свободу все делать. 그러나 그것은 인간 중심적이었습니다. Но это все были такие эгоцентричные слова. 그리고 이것을 신앙적으로 어떻게 이용했냐면 Как эти
этим пользоваться вообще в жизни веры тогда? 그 당시 이단 사상 중에 영지주의라는 것이 В 있었어요. то время была ересь, которая называлась гностицизм. 이 육체는 다 타락했다는 것입니다. И она утверждала, что плоть человека полностью деградировала. 맞는 말이죠. Это, конечно, правильно. 사람은 죄 가운데 태어났기 때문에 Человек рожден посреди греха. 이 육신은 항상 죄를 지을 수밖에 없다는 것입니다. Поэтому плоть всегда обречена на согрешение. 그러나 우리에게 영이 있다. 영. Но у нас есть дух. 영혼이죠. 영혼. Дух или душа. 영은 하나님을 만나는 장소입니다. Дух – это место встречи с Богом. 그러니까 우리가 영으로는 하나님을 예배하고 Поэтому духом мы Богу поклоняемся, Богу 영으로는 하나님을 поклоняемся. 사랑하고 И духом мы любим Бога. 그래서 우리가 하나님을 믿고 И верим в Бога. 육체는 그냥 육체대로 살면 된다는 것입니다. А плоть живет, пускай как ей хочется. 이게 얼핏 들으면 맞는 말인 것 같지만 На первый взгляд, это такие правильные, хорошие слова. 되게 위험한 것이죠. Это очень опасные слова. 그리고 우리는 영과 혼과 육이 하나임을 알아야 된다. Нужно понимать, что есть единство духа, души и тела. 이게 왜 중요하냐면 Почему это так важно? 우리가 하나님을 사랑하고 섬긴다면 Если мы любим Бога, если мы служим Богу, 그러한 믿음이 있다면 если у нас есть такая вера, 우리의 몸도 하나님을 사랑하고 따라가야 됩니다. тогда тело необходимо сделать так, чтобы оно также любило Бога, чтобы оно также служило Богу. 믿으시면 아멘. Если верите, скажите амин. 여러분, Амин. 우리들의 삶이 믿는 자의 모습이 돼야 된다는 것입니다. Необходимо сделать так, чтобы образ нашей жизни насылался жизнью верующего. 하나님을 알고 하나님을 믿는 만큼 Насколько мы верим в Бога, насколько мы знаем 우리 Бога, 육신의 삶도 그렇게 변화되어져 가야 된다는 것입니다. настолько должна меняться наша физическая жизнь. 하나님 단순히 영혼만 구원하는 것이 아니라 Бог спасает не только дух и душу, 우리 육체도 함께 구원하기를 원하신다는 Он 것입니다. желает спасти также нашу плоть. 하나님이 거룩하신 것처럼 Как Бог свят, 우리의 삶도 거룩한 모습으로 변화될 것을 성경은 말씀하고 있다는 것입니다. так должна свято измениться и наша жизнь, потому что так говорит Библия. 그런데 고린도 교회 성도들이 어떻게 살아갔냐면 Как же жили верующие Каримской церкви? 우리 하나님을 믿어요. Они говорят, мы верим в Бога, 그러나 그들의 삶은 но жизнь их 여전히 세상의 문화와 타락한 문화 가운데 여전히 살고 있었다는 것입니다. живет по-прежнему в деградации, в падении этого мира, этой культуры. 15절의 말씀 그렇게 이야기하는 것입니다. Это стих 15. 너희의 몸이 그리스도의 지체인 것을 알지 못하느냐. Разве не знаете, что тела ваши суть члены 여기 Христовы? 보면 분명히 너희의 몸이라고 이야기하고 있어요. Здесь сказано определенно тела ваши. 너희의 영혼이라고 이야기하고 있지 않습니다. Не сказано ваш дух или 우리의 душа. 몸 자체가 그리스도의 몸이 되었다는 То 것입니다. есть ваше тело стало телом Христа, членом Христа. 너희는 어떻게 너희의 그리스도의 몸인 지체를 가지고 Итак, отниму члену Христа, 창녀의 지체, 창녀와 하나 될 수 있느냐? чтобы сделать их членами блудницы. 어떻게 세상의 문화와 하나 될 수 있느냐라고 이야기하는 것입니다. Как можете вообще быть едиными вы с мирской культурой? 구별된 삶을 살아가는 것입니다. Вам нужно жить, быть отделенными. 사랑하는 성도 여러분, 저와 여러분들도 이 시대를 살고 있습니다. Мы с вами живем, братья и сестры, в эту эпоху. 이 시대에는 많은 문화들이 있습니다. Есть много культур в это время. 세상에 타락한 문화들도 있고, Есть какая-то падшая мирская культура. 이렇게 도덕적인 삶도 있고, Есть какая-то моральная 여기 жизнь. 세상에 멋있는 그런 삶들도 있습니다. Какая-то замечательная жизнь тоже 그러나 есть. 우리가 살아가야 될 모습은 Но образ нашей жизни, который вообще должен 이 быть, 세상의 가치를 따라가는 것이 아니라 не идти на поводу мирских ценностей, 우리는 하나님의 원하시는 뜻을 따라 살아가는 존재라는 것입니다. но жизнь следует за волей Божьей. 하나님의 말씀과 하나 된 삶을 살아가야 된다는 것입니다. То есть необходимо нам жить, имея единство со Словом Божьим. 그것이 우리의 몸이 살아가야 될 모습이라는 것입니다. Это образ жизни для нашего тела. 여러분, 우리 이 땅을 살아가면서 Мы с вами живем на этой земле. 우리가 승리한다라고 하는 그 의미는 무엇입니까? Что означает, что мы с вами живем, побеждая на этой земле? 우리의 영혼과 우리의 몸과 우리의 모든 삶 전체가 Означает, что наш дух, душа и тело, вообще вся наша жизнь 하나님을 기쁘시게 하는 삶이 되어야 된다는 것입니다. живет, радуя Бога. 20절에 보면 그것을 이야기하고 있죠. Это стих 20. 그런즉 너희의 몸으로 Поэтому в телах ваших 하나님께 영광을 돌리라. прославляйте Бога. 아멘. 사람들은 자꾸만 이것을 나누었다는 것입니다. Люди все время это разделяли. 많은 이단들이 공격한 것이에요. И было так много многотысячных ересей. 육체는 변화될 수 없어. Они говорят, Я- плоть не может измениться. 이 죄를 어떻게 없앨 수 있어? Как этот грех вообще можно уничтожить? 그러나 사도 바울은 이야기합니다. Апостол Павел говорит, 너희의 몸은 그리스도의 몸과 같아졌다는 것입니다. ваше тело стало таким же, как тело Христа. 우리는 죄와 세상과 마귀에 대해서 죽었다는 것입니다. Мы мертвы для греха, для мира, для дьявола. 그러면 우리의 몸 자체가
하나님께 합당한 삶이 돼야 된다는 것입니다. Поэтому необходимо, чтобы ваше тело жило соответственно с волей Божьей. 그럼 이것이 진정한 믿음이죠. Это истинная вера. 우리가 영혼으로만 하나님을 섬기는 것이 아니라 Мы служим Богу не только духом и душой. 우리의 삶 자체가 변화돼야 된다는 것입니다. Необходимо, чтобы вся наша жизнь целиком изменилась. 우리의 모든 삶이 하나님의 그런 합당한 삶으로 바뀌어야 된다는 것입니다. Измениться нужно так, чтобы вся наша жизнь была достойной стандарта Божьего. 여러분 조금 부담을 가질 필요는 있어요. 부담. И нужно в этом немножко себя обременить. 나는 하나님 받으시기에 합당한 그런 거룩한 삶이 되고 있는가? Живу ли я святой жизнью, которая достойна принятия Богом? 난 나의 몸으로 진리를 행하고 있는가? Поступаю ли я вообще поистине, живя в этом теле? 여러분 그럼 우리의 신앙은 더 성장할 수 있습니다. Тогда наша вера сможет стать более зрелой, то есть вырасти. 여러분 고린도전서 6장 12절의 말씀에 이것을 이야기하는 것입니다. Об этом сказано в 12 стихе 6 главы 1 Коринфянам. 세상 사람들은 모든 것이 가능하다고 이야기하지만 Мирские люди говорят, все мне позволительно. 사도 바울은 이렇게 이야기합니다. Апостол Павел говорит на это. 그러나 얽매이는 것이 있으면 안 된다는 것입니다. Но ничто не должно обладать нами. 이게 되게 중요한 것입니다. Вот это очень важно. 사도 바울은 얽매이다. 너희는 우상에게 얽매이면 안 된다라고 이야기하는 것입니다. Павел говорит, чтобы никакой дьявол вас не связывал. 그리스도 안에 자유가 있고 Потому что во Христе есть свобода. 그리스도 안에서 모든 것을 할 수 있지만 Во Христе мы можем все. 그러나 분명히 기억하라는 것입니다. Но помните для себя определенную 너희의 вещь, 몸은 что ваше тело 하나님의 성령이 거하시는 하나님의 성전이라는 것입니다. это храм Божий, в котором пребывает Дух Святой. 모든 것이 가능하다라는 것은 맞지만 Все мне позволительно, это правильно. 그러나 너희가 세상의 것에 얽매이면 안 된다는 것입니다. Но не будьте связаны мирским. 하나님의 거룩한 성전임을 잊지 말라는 것입니다. Не забывайте, что вы святой Божий храм. 여러분 우리가 믿음으로 산다는 의미는 И то, что мы живем верой, 우리의 몸이 하나님의 성전으로 살아간다는 것입니다. означает, что мое тело живет как храм Божий. 여러분 우리의 신앙과 삶이 하나 되지 못하는 것은요. Почему нет единства нашей жизни веры, нашей повседневной жизни? 큰 문제를 가져올 수 있습니다. Это для нас может стать потом серьезной проблемой. 그래 내가 하나님 예배하지만 Мы говорим, я поклоняюсь Богу. 아무리 예배하고 기도하고 신앙생활해도 말씀 읽어도 Как бы я не поклонялся Богу, не молился, не читал Библию, не служил Ему, 우리의 삶의 변화가 나타나지 않는 거예요. 여전히 если при этом жизнь моя не меняется, 여전히 거짓 가운데 행하고 по-прежнему я поступаю во лжи, 여전히 음란한 가운데 행하게 되고 по-прежнему помышляю о каком-то распутном 여전히 세상의 욕심 가운데 행하게 되고 и действую по-настоящему мирской 세상의 корысти, 쾌락과 세상의 것들을 추구한다면 стремлюсь к каким-то мирским развлечениям или наслаждениям. 믿지 않는 사람과 뭐가 다르냐는 것입니다. Тогда чем я отличаюсь от неверующего? 고린도 교회 성도들은 바로 그러한 모습 가운데 있었습니다. И вот так жили коринфские верующие. 사도 바울은 그것을 이야기한 것입니다. Об этом и говорит апостол Павел. 너희의 몸이 하나님이 받으시는 모습이 돼야 된다. Ваше тело должно быть достойно принятия Богом. 여러분 우리들의 삶도 마찬가지입니다. И также это касается каждого из нас. 그러면 나는 하나님이 받으시기에 합당한 삶을 살고 있는가? Живу ли я так, что это достойно принятия Бога? 오늘 이 말씀에 보면 얽매이다라고 하는 단어가 나옵니다. Здесь говорится о слове «обладать». 이것은 지배당하고 포로가 되다라는 의미입니다. Оно означает находиться в плену или быть под господством чего-то. 사람들은 한두 가지 무엇인가 지배당하고 있죠. Все люди находятся под господством чего-то, одного или двух. 하나님이 아닌 것들이 하나님이 Это 아닌 не Бог, это что-то другое. 대부분 보면 세상의 것들입니다. И чаще всего это что-то мирское. 우리가 늘 그것 때문에 괴로워하지 않습니까? Мы же всегда из этого мучаемся. 내가 온전히 하나님을 따르고 하나님 섬기고 싶은데 Я желаю служить Богу до конца, полноценно за Ним следовать. 여전히 우리의 삶 가운데 나를 얽매고 나를 지배하는 것들이 있다는 것입니다. Но по-прежнему в моей жизни то, что связывает мою жизнь, что господствует надо мной. 사람이 어떤 것에 얽매이거나 노예가 되면 Когда человек находится в плену чего-то или связан чем-то, 분명히 그 사람도 알아요. он сам тоже это осознает. 이건 잘못된 것인데. Это неправильно. 예를 들어서 죄의 습관이 있을 수 있습니다. Например, греховная привычка 뭐 세상의 쾌락과 세상의 어떤 오락들이 있을 수 있습니다. или какие-то мирские развлечения, какие-то игры этого 우리 생각을 мира. 하죠. 이건 죄다, 잘못된 것이다. И человек понимает, это зло, это грех, это нехорошо. 이성적으로는 그것을 우리가 깨닫고 알고 있지만 Мы разум это понимаем и осознаем. 이건 건강에 좋지 못해. И мы говорим, это нехорошо для здоровья. 이건 죄의 모습이야. Это греховный образ. 다 우리는 그 생각을 하고 있지만 Мы все это знаем, мы все так думаем. 실제로 그것을 그만두지 못한다는 Но 거예요. на самом деле мы не можем это оставить. 이유는 한 가지입니다. Только по одной причине. 얽매여 있고 포로되어 있기 때문에. Мы этим связаны, мы пленники этого.
생각은 자유롭지만 Мысли свободны от этого, 몸 자체가 거기에 얽매여 있다는 거죠. но само тело этим связано. 여러분 죄도 마찬가지입니다. И также грех. 우린 다 잘못된 거 알고 있어 회개하고 다 합니다. Мы знаем, грех это плохо, и мы все каемся в этом грехе. 그러나 여전히 잡혀 있습니다. Но 사로잡혀. по-прежнему находится во власти этого греха. 사도 바울은 그래서 이렇게 이야기합니다. Поэтому апостол Павел говорит: 너희의 몸으로 하나님께 영광을 돌려라. прославляйте Бога в телах ваших. 몸의 변화를 추구하라는 것입니다. Стремитесь к тому, чтобы тело ваше изменилось. 우리의 변화는 생각의 변화, 우리 영과 생각의 변화들이 있다면 Если есть изменение наших мыслей, нашего духа и нашей души, 우리의 몸까지도 함께 변화돼야 됩니다. тогда необходимо, чтобы было также изменение нашего тела. 우리의 생각만 거룩해지는 것이 아니라 Не только наши мысли должны 우리의 осветиться, 삶 자체도 거룩해져야 됩니다. вся жизнь наша должна осветиться. 여러분 신앙은 하나 되는 것입니다. Потому что вера – это единство. 하나님의 아들이신 그리스도가 내 안에 들어오셨습니다. Сын Божий Христос вошел внутрь меня. 우리는 그분을 살아내는 것입니다. И нам необходимо им жить. 믿으십니까? Верите в это? 여러분 이것은 쉬운 일이 아닙니다. Это непросто. 이것은 내가 선택하고 하나님께 기도해야 될 문제입니다. Это мой выбор, я должен сам об этом перед Богом 하나님이 나를 молиться. 죄 가운데 구원하셨는데 Бог спас меня из 하나님 греха. 나의 세상 가운데 구원하셨는데 Он спас меня из этого мира. 내가 여전히 세상과 타락한 모습을 살아가는 것이 아니라 Поэтому не нужно мне больше жить посреди этого мира или этого падения. 하나님 내가 내 안에 계신 그리스도를 따라 살겠습니다. Я буду жить, Господь, следуя за Христом, который пребывает внутри меня. 말씀과 성령을 따라 살겠습니다. Я буду поступать по Слову Божьему, по Духу Святому. 이거는 처절하게 영적으로 전투하고 싸우고 이겨야 될 문제라는 거예요. Это ожесточенная духовная брань, в которой нам нужно воевать и нужно победить нам. 이런 과정이 없으면 Если нет такого 여러분, процесса, 우리의 몸은 변화되지 않습니다. тело наше никогда не 여전히 изменится. 죄 가운데 살아갈 것입니다. Будем по-прежнему жить посреди греха. 한 번쯤 생각해야 됩니다. Хотя бы раз нам нужно подумать. 내가 이것을 한번 극복해야 되지 않을까? Разве я не должен хотя бы раз это преодолеть? 내가 한번 하나님의 뜻대로 살아봐야 되지 않을까? Хотя бы раз разве я не должен поступить по воле Божьей? 나의 몸도 변화돼야 되지 않을까? Разве тело мое не должно измениться? 그러면 우리의 삶엔 놀라운 변화가 나타나게 될 것입니다. Тогда в жизни начнут совершаться удивительные изменения. 여러분 베드로후서 2장 19절에 이러한 말씀이 있습니다. 2 Петра, 2 глава, стих 19. 베드로후서 2장 19절입니다. 2 Петра, 2 глава, стих 19. 함께 읽겠습니다. Прочитаем. «Обещают им свободу, будучи сами рабы тления, ибо кто кем побежден, тот тому и раб». Аминь. 근본적인 문제는 우상 숭배라는 거죠. 우상. И корень проблемы называется идолопоклонство. 여러분 우리는 무엇인가에 지배당하게 되어 있습니다. Мы с вами находимся всегда под господством чего-то. 그것이 하나님의 말씀과 생각이든 Это Слово Божье, это мысли Божьи. 그냥 사단이 가져다주는 세상과 그런 생각들이 Или какие-то мирские, сатанинские мысли. 죄의 지배가 되든지 Мы под господством греха, 하나님의 말씀과 생명의 지배가 되든지 либо под господством Слова Божьего, жизни Божьей. 중간에 어중간한 그런 상태는 없다는 것입니다. Там нет середины, как говорят золотой. 여러분 근본적인 것은 우상 숭배라는 문제. И корень всего этого называется идолопоклонство. 여러분 사람들은 하나님 한 분만으로 만족을 하지 못하고 살고 있다는 것입니다. То есть люди живут, не имея удовлетворения одним только Богом. 왜냐하면 아담과 하와가 그렇게 삶을 살았습니다. Почему? Потому что так жили Адам и Ева. 아담과 하와가 Адам и Ева 하나님이 창조하신 모든 것도 누리고 살면서 жили, наслаждаясь всем Божьим творением. 딱 한 가지 하나님 말씀하셨죠. И только одно Господь сказал 너 им: 선악을 알게 한 나무는 따먹지 말아라. «От дерева познания добра и зла не вкушайте от него». 근데 그것이 하고 싶은 거예요. Но вот именно это я и хочу. 처음에 그런 마음이 없었어요. Изначально не было такого 근데 желания. 사단이 그것을 가져다 줘. Но сатана сеет такое 야, желание. 너 이거 먹으면 하나님처럼 될 거야. Если съешь, ты будешь как Бог. 그것을 계속 보니까 Она смотрит на это постоянно, 그것이 계속 보면서 наблюдая за этим постоянно. 마음에 탐심이 들어. И в сердце возникает такая ненасытимость. 저거 되게 탐스럽게 생겼다. Так оно приятно. 그냥 하나님 말씀을 따라 그냥 보지 않았으면 되는데 Если бы она поступала по Слову Божьему, не посмотрела бы даже в ту сторону. 자꾸 눈길이 글로 향하는 거예요. Но взгляд все время туда 여러분 обращается. 우리 삶도 마찬가지입니다. И также это касается каждого из нас. 우리가 늘 기도하면서 하나님 말씀과 그런 생명을 딱 추구하고 하면 되는데 Если мы только молились, стремясь к Слову Божьему, взирая на Бога, как было бы хорошо. 우리 마음속에 항상 뭐예요? 세상을 향한 것들을 본다는 것입니다. Но всегда в сердце есть уголок, который взирает на мир и на что-то мирское. 그리고 거짓 우상을 만들어가요. И мы себе создаем какого-то ложного идола. 나에게 만족을 주는 것들. Тот, который даст мне удовлетворение. 그래서 우리 신앙적으로 항상 이것을
분별할 수 있어야 됩니다. Нужно об этом всегда в жизни веры уметь различать в самом себе. 우리가 이 땅을 살아가면서 Живя на этой земле, 이 타락한 육신의 모습을 살고 있으면서 живя в этом падшем греховном образе, 여전히 실패하고 넘어지는 것이 아니라 не нужно мне по-прежнему спотыкаться и падать. 분명히 알아야 될 것이 있습니다. Нужно для себя просто уяснить одну вещь, 그리스도께서 우리를 구원하셨다. что Христос спас нас, 우리는 그리스도의 몸이 되었다. и 그리스도의 мы 몸. стали телом Христа. 우리는 그리스도 것입니다. Мы Христовы. 여러분 20절의 말씀 보면 Стих 20 говорит 이게 нам, 놀라운 말씀이 기록되어 있어요. вообще тут записано удивительные слова. 너희를 값으로 샀다는 것입니다. Вы куплены дорогою ценою. 어떤 값이에요? Какой ценой? 십자가의 피값이에요. 피값. Крестной крови. 예수님이 십자가에 죽으시면서 Иисус умер на 야, кресте. 내가 너희를 샀어. И этим Он сказал, я 이제 купил 너는 내 вас. 거야. Теперь вы мои. 하나님 그렇게 주님이 그렇게 선포하신 거예요. Так провозгласил Господь. 니네 이제 네 몸 너네 거 아니야. И теперь вы не свои. 내가 너의 주인이다. Я ваш хозяин. 여러분 우리는 그러한 마음으로 살아가야 돼. И нам необходимо жить таким сердцем. 나의 몸은 그리스도의 것이다. Мое тело принадлежит вообще Христу. 그럼 이러면 놀라운 우리 안에 자유가 임합니다. 자유. И тогда на нас сойдет такая удивительная свобода. 그러면 어떻게 할 때 실질적인 승리를 경험하게 될 것이다. В каком случае можно испытать себе по-настоящему победу? 우리 이것을 다 믿음으로 알고 있어요. На самом деле мы все сами об этом знаем. 근데 여전히 안 돼요. Но по-прежнему у нас это не получается. 여전히 육신의 그런 죄 가운데 벗어나지 못해요. По-прежнему не можем избавиться от какого-то плотского греха. 여전히 세상의 습관들에서 벗어나지 못해요. Не можем избавиться по-прежнему от каких-то мирских привычек. 왜 그럴까? Почему? 그것은 세상과 마귀를 크게 보기 때문에. Потому что мы считаем, что дьявол и мир, они такие большие. 여러분 믿음의 사람 다윗을 기억하실 것입니다. Давайте вспомним человека веры царя Давида. 다윗 왕이 골리앗을 물리친 사건이 성경에 기록되어 있습니다. В Писании описано событие, когда он поразил 그 Голиафа. 승리의 능력은 무엇이었을까? В чем же была сила его победы? 사무엘상 17장 45절로 47절에 보면 1 Царств 17 глава 45 по 47 그 승리의 비결이 기록되어 있습니다. описывает нам секрет этой победы. 여러분 이 말씀을 통해서 우리는 이 시대를 살아가면서 Через эти слова сегодня 하나님의 승리를 경험할 수 있습니다. нужно уметь в себе испытать Божью победу. 왜 우리는 여전히 실패하는가? Почему прежде мы терпим 죄에 поражение? 대하여, 질병에 대하여 여러 가지 문제들에 대해 왜 실패하는가? Перед грехом, болезнями, проблемами, почему мы терпим поражение? 우리에게 분명히 믿음도 있고 하나님의 그런 사랑도 있는데 У нас есть определенная вера в Бога, есть любовь даже к Богу. 왜 여전히 실패하는가? Тогда почему по-прежнему я 여러분 우리 неудачник? 말씀을 보면서 Читая это слово, 그것을 어느 정도 이렇게 극복하기를 축복합니다. я благословляю, что могли хотя бы немножко это себе преодолеть. 사무엘상 17장 45절로 47절입니다. 1 Царств 17 глава 45 по 47. 함께 И мы 읽겠습니다. прочитаем. А Давид отвечал филистимлянину: «Ты идешь против меня с мечом и копьем и щитом, а я иду против тебя во имя Господа Саваофа, Бога воинств израильских, который ты поносил. Ныне предаст тебя Господь в руку мою, и я убью тебя, и сниму с себя голову твою, и отдам трупы войска филистимского птицам небесным и зверям земным, и узнает вся земля, что есть Бог в Израиле. И узнает весь этот сон, что не мечом и копьем спасает Господь, ибо это война Господа, и Он предаст вас в руки наши». Аминь. 많은 이스라엘 백성들은 블레셋 군대 가운데 두려워하고 있었어요. Было много израильтян, но они все боялись филистимской армии. 그들 가운데 골리앗이라고 하는 거대한 장군이 있었기 때문에. И там был полководец, которого звали Голиафом. 근데 많은 사람이 두려움 가운데 있을 때 Многие были охвачены страхом. 오늘 다윗, 청년, 소년 다윗이 나아가서 싸웁니다. Появляется юноша, которого зовут Давид, и он выступает на это единоборство. 그에게는 분명한 차이점이 있었습니다. И была у него определенная разница. 45절에 보면 45 стих. 너는 칼과 창과 단창으로 나에게 나오지만 «Ты идешь против меня с мечом, копьем и щитом». 여기에 칼과 창과 단창은요 그 당시 최첨단 무기입니다. 무기. Меч, копье и щит – это вообще новейшее оружие того времени, самое 그것도 лучшее. 철로 된 무기예요. 철로 Это 된 все было из металла, 반짝반짝 빛나죠. такое сверкающее на солнце. 그 당시 이스라엘은 그런 기술이 없었기 때문에 В то время в Израиле не было такой техники, 그들의 칼은 동으로 만든 구리로 만든 칼이에요. поэтому у них были медные оружия. 칼이 그래서 철로 만든 칼이 훨씬 더 강력합니다. Естественно, тот меч, который из металла, из железа, сильнее. 무기도 약하고 У израильтян слабое 또 оружие. 힘도 약하고 Они сами слабы. 절대적인 그런 절망 가운데 Это 있었지만 было абсолютное отчаяние. 다윗은 그렇게 생각하지 않았다는 것입니다. Давид же так не думал. 여러분 우리들이 늘 실패한 이유는 그것입니다. И мы с вами терпим поражение именно по этой причине. 문제가 커 보이기 때문입니다. Мы думаем, что проблема такая большая.
예를 들어서 암에 걸렸어요. 암에. Например, рак. 그럼 어떻게 생각해요? И что мы думаем? 암 너무 두려운 질병인데. Я так боюсь этой болезни. 나 이제 더 이상 소망이 없구나. И теперь я в полной 나 безнадежности. 죽을 수밖에 없는가. Я обречен на 그 смерть. 두려움이 갑자기 막 밀려오는 거예요. И страх начинает давить на меня. 그때부터 질병에 끌려가기 시작해요. И с того момента я живу на поводу этой смерти. 뭐 사업의 실패도 마찬가지. То же самое банкротство. 여러분 한번 사람들이 살다 보면 많은 실패를 경험하죠. Все однажды переживают поражение или неудачу. 이번에 또 문제가 찾아왔어. И наступает очередная проблема. 나 이제 완전히 망하는 거 아닌가. И мы говорим, теперь мне точно полностью конец. 두려움이 엄습한. Мы находимся в этом страхе. 우리 인생 가운데 사단이 가져다주는 전략은 무엇이냐면 Какова стратегия сатаны о нашей жизни? 두렵게 한다는 것입니다. Устрашить нас, 그 запугать нас. 문제가 커 보이게 만든다. И сделать так, чтобы казалось для нас проблемой такой большой. 그때 우리 믿음의 사람들은 중심을 잡아야 돼. И тогда необходимо нам, как верующим, просто держаться за стержень. 무엇을 비교해야 되냐면 С чем нужно это все сравнить? 내가 가진 힘은 도저히 문제를 이길 수 없어요. То, чем я имею, я никогда не смогу этим проблему решить или победить. 다윗은 하나님을 보았습니다. Давид же смотрел на Бога. 그럼 이것이 믿음입니다. И вот эта вера, 어떠한 상황 속에서도 하나님을 볼 수 있는 것. в любой ситуации уметь посмотреть на Бога 하나님의 시선으로 그 문제를 바라봅니다. и смотреть на проблему взглядом Божьим. 하나님이 크셔요? 골리앗이 크셔요? Кто больше, Бог или Голиаф? 누가 큽니까? Кто больше? 온 우주와 만물 창조한 하나님이 더 강하시죠. Бог, Творец Вселенной Всего Сущего, конечно, гораздо больше. 하나님이 그 다윗과 함께 한다는 믿음이 있었습니다. И Давид верил в то, что вот этот великий Бог пребывает вместе с ним. 그리고 45절에 이렇게 이야기합니다. И в 45-м он говорит: 나는 만군의 야훼의 이름으로 나아간다. «А я иду против тебя во имя Господа Саваофа». 이 말은 무엇이냐면 Что означают эти слова? 나와 함께 하신 하나님이 너보다 훨씬 강하다는 것이에요. Ты знаешь, что Бог, который со мной, гораздо больше тебя. 하나님의 이름으로 나는 너한테 나아간다. И я к тебе иду во имя этого Бога. 그러면 46절에 보면 46-м. 하나님이 오늘 너를 내 손에 넘기실 것이고 «И ныне предаст тебя Господь руку мою. 나는 너를 쳐서 너의 목을 벨 것이다. Я тебя убью, я тебе отрублю голову». 그렇게 믿음으로 강력하게 선포할 수 있었던 거예요. Он говорит такое твердое провозглашение веры. 여러분을 힘들게 하는 문제는 무엇입니까? Какая проблема мучает вас, братья и сестры? 여러분의 육신의 실패를 가져다주는 문제들은 무엇입니까? Какие проблемы приносят вам такое физическое 내가 поражение? 이길 수 없다라고 생각하는 그 문제는 무엇입니까? Какая проблема, о которой вы думаете, я никогда не смогу и 여러분, победить? 세상에 타락한 문화들도 많고 Есть много падшей культуры в этом мире. 육신의 죄도 많고 Есть много греховных 육신의 каких-то 정욕들도 있고 похотей. 육신의 탐심도 있고 Есть какая-то греховная корость. 이런 것들 어떻게 보면 골리앗보다도 더 강한 문제들입니다. Это, возможно, проблемы, которые сильнее даже этого Голиафа. 그러나 우리에게는 한 가지 부족한 것이 있습니다. Но нам не хватает одного. 하나님을 바라보는 믿음입니다. Нам нужна вера, чтобы взирать на Бога. 여러분, 하나님은 모든 문제를 이길 수 있는 능력이 있으십니다. Бог имеет силу победить любую проблему. 아멘. 아멘. 그 아들을 통해서 우리를 구원하셨습니다. Через своего Сына Он спас нас. 우리의 몸도 핏값으로 사셨습니다. И купил наши тела ценой своей крови. 그러므로 우리 이렇게 고백할 수 있었습니다. Поэтому нужно иметь такое исповедание нам. 하나님이 나에게 승리를 주신다. Бог мне дает победу. 또 세상이 주는 그런 만족들, И то мирское удовлетворение. 세상의 문화가 주는 죄가 가져다 주는 조그마한 어떤 기쁨들, Какие-то мирские небольшие радости, которые они могут дать мне. 육신의 그런 쾌락 기쁨들이 있을지라도 Или плотское развлечение, возможно, там есть какое-то веселье. 한 번쯤 이렇게 생각해봐야죠. Но нужно хотя бы раз подумать. 하나님이 주시는 기쁨이 더 큰 거 아닌가? Разве та радость, которую дает Бог, она не больше всего вот этого? 우리에게 주신 그 영원한 생명, Он дал нам вечную жизнь. 하나님의 평안, Он дал мир Божий, 자유, 기쁨, свободу, 사랑, радость, любовь. 진리 가운데 행하는 것, И мы действуем в истине. 거룩함 가운데 승리하는 모습. Мы побеждаем в 여러분, святости. 하나님이 더 크시다는 거죠. То есть Бог гораздо больше. 여러분, 우리의 몸으로 이 땅을 살아가면서 Поэтому, живя телами на этой земле, 우리는 선택해야 됩니다. нам нужно выбрать. 우리를 여전히 얽매이게 하는 우상의 것들을 선택할 것인가? Выбираю ли я идола, который по-прежнему связывает меня и ведет меня за собой? 아니면 한 걸음 내가 믿음의 발걸음을 나아가서 Или же я делаю вперед смелый шаг веры, 골리앗과 같은 그런 세상의 문제들, чтобы выступить против Голиафа, против мирских проблем, 우리의 육신 가운데 실패를 가져다주는 문제들, от проблем, которые приносят поражение моей плоти, 거기에 대해서 이렇게 명령해야 됩니다. чтобы приказывать им. 나는 하나님을 선택할 거야. Я выбираю Бога. 하나님을 선택할 거야. Я выбираю 나는 Бога. 하나님과 함께 살아갈 거야. Я буду жить вместе с 나는
Богом. 나의 몸으로 하나님께 영광 돌리는 삶을 살 거야. Я буду жить телом, прославляя 난 Бога. 더 이상 세상의 기쁨을 추구하지 않을 거야. Я больше не буду стремиться к мирской 난 더 радости. 이상 죄의 기쁨을 추구하지 않을 거야. Не буду больше стремиться к греховной 난 더 радости. 이상 육신의 것을 추구하지 않을 거야. Не буду больше стремиться к плотскому. 오늘 고린도 전서 6장 20절의 말씀 읽겠습니다. Прочитаем 1 Коринфянам 6 глава, стих 20. 읽고 우리 기도하겠습니다. А потом будем молиться. 고린도 전서 6장 19절부터 19절 20절. Прочитаем 19 и 이 20. 말씀을 또 한 주간 동안 붙들고 살기를 축복합니다. Благословляю, что могли жить в течение недели, держать за это Слово Божье. 고린도서 6장 19절로 20절. 1 Коринфянам 6 глава, 19-20. 같이 읽겠습니다. Давайте мы прочитаем. 너희의 Не 몸은 знаете ли, что тела ваши суть 하나님께로 храм 받은 바 живущего в вас 너희 가운데 Святого 계신 Духа, которого 성령의 имеете вы от 전주하지 Бога, и вы не 못하냐? свои? 너희 자신의 Ибо вы 것이 아니라 куплены дорогой 값으로 산 ценою. 것이 되었으니 Посему 그런즉 прославляйте 너희 Бога 몸으로 и в телах 하나님께 ваших, 영광을 и в душах 돌리라. ваших, которые 아멘. суть Божьи. 아멘. Аминь. 기도하겠습니다. Будем молиться. 우리 시간 말씀 생각하면서 기도하시고 Вспоминая Слово Божье. 그리고 내가 말씀과 성령으로 충만하여서 Помоги мне, Господь, преисполниться Словом Божьим и Духом Святым, 하나님을 따라 살게 하시고 чтобы поступать по Богу, 하나님의 영광에서 살게 하시고 жить ради славы 우리의 Божьей, 몸도 거룩한 삶으로 하나님 기쁘시는 삶으로 и чтобы тело мое шло также святой жизнью, которая Тебе угодна. 진정한 변화가 있게 도와주시옵소서. Пусть в теле будет Господь настоящее 말씀 изменение. 생각하면서 기도하겠습니다. Будем молиться, вспоминая Слово.